Хенал хьалха тахана набахтера мукъаваьлла бакъоларъярхо, Мемориал центр Соьлжа-ГӀаларчу декъан куьйгалхо Титиев Аюб. Дуьхьал а баьхкина набахтин кевнашкахь, иза араваларе хьоьжуш лаьттира цуьнан доттагӀий, белхан накъостий, гергарнаш, журналисташ. Набахтера араваьллачу Аюба элира, ша дикачу хьолехь ву, паргӀатонах воккха а вен. Журналисташа хаьттира цуьнга, дагахь вуй иза юха а бакъоларъярхойн могӀаршка хӀотта. Ша оцу новкъара ваьлла вац цкъа а, яй болх бита дерина а вац, элира Титиевс. Амма билгалдаьккхира, Мемориал Нохчийчохь кхин Ӏийр яц, ткъа болх вуно дукха бу аьлла. Уггаре хьалха муьлха гӀуллакхаш кхочушдан деза хьан хаьттича, жоп делира, цӀахь чохь ду сан гӀуллакхаш цкъачунна. Кху беттан 11-чу дийнахь Шелан кӀоштан кхело сацам бира Титиев Аюб хенал хьалха набахтера мукъаваккха. Кху шеран зазадоккху баттахь наркотикаш лелорна аьлла, 4 шо хан туьйхира цунна. Политикаца доьзна ду Титиевна дина таӀзар, чӀагӀдора адвокаташа а, белхан накъосташа а. ДӀаяханчу буьйсанал маьрша дара Тбилисехь де. Гуламхойн цхьа дакъа лаьцна полицино. Важа дӀасадахана яздо IPN агенталло. Сатосу хан тӀекхаччалц шахьаран масийтта меттехь бара протестхой: Руставели, Меликашвили, Костава, Варазисхеви майданашкахь. ХӀинца маьрша ду урамаш, дӀасаделла транспорт. Шахьаран коьртачу метте, Руставели майдане баха гӀоьртина гуламхой сатосуш, амма полицино рогӀехь бихкина некъ. Ницкъахоша резинкин герз деттарца, бӀаьргех хи доккху газ яржорца гуламхой дӀасалаьхкина. Протестхойн жима тоба вовшахкхийтира Тбилисерчу университета хьалха, Чавчавадзе майданахь аьлла бара дийнахь хьал тергалдечу Гуьржийчуьрчу Маршо радион журналисташкара тӀаьххьара хаамаш. Селхана а, тахана а Тбилисехь гуламхоша дуьйцу шайна ца тайнарг. Хьашт дацара Оьрсийчуьра веанчу депутате, коммунисте Гаврилов Сергейга парламентан юкъарлонан керста ассамблея олу барам схьабаьллийта а, иза Гуьржийчоьнан парламентан спикеран гӀанта хаийта а, боху наха. Гуьржийчоьнан могушаллин министралло бинчу хаамца, гулам дӀасабоккхуш лазийна иттаннаш нах, протестхой а, полисхой а. Нохчийчохь, Гуьржийчохь гоьяьллачу пӀенгазарчу зударийн «Азнаш лааман» ансамбло еарин дийнахь концерт дӀаяьхьира Парижехь. Перформансах шайн самукъадаьллийла ца лечкъадора хьовсархоша. 1995-чу шарахь Маргашвили Маквалас вовшахтоьхна ю квартет. Зударийн эшарш хезна нохчийн а, гуьржийн а меттанашкахь. ТӀехь балош кехата а, дечка а пондарш, вота а йолуш. Мел атта дац иштта багахь лакха а, цуьнца цхьаьна пондар бало а, мел тайна хаза бу и мукъамаш, элира Кавказ.Реалиига концертехь хиллачу Парижера цхьана яхархочо. ТӀаьххьарчу беттанашкахь жигара болх бо пӀенгазхойн ансамбло шайца болх бечу Парижерчу продюсерца. Францехула дуккха а концерташ яла яхкина хенаш ю «Азнаш лааман» тобанан. Иштта бара Маршо радион боццу хаамаш.